16128 Guruvayur Express, Guruvayur to Chennai Egmore. Arrived. Therefore, தேனிக்கே ட்ரெயின் போர்டிங் லைன் ட்ரெயின் இருக்குல்ல அது அங்கே புக் பண்ணிருச்சு. நைட் அங்கே ஏற போகிறேன். காலைல 10 மணிக்கு 8:30 9 மணிக்கு போயிருக்கேன். சரி 8:30 Guruvayur to Chennai Egmore, Guruvayur Express arrived. Yeah, 4 all that's one. EDLS 11:29 arrival time. Late. Departure. Guruvayur to Chennai Egmore 16128. Guruvayur to Chennai Egmore departure. இருக்கத்தான் ஜி இது ரிசர்வேஷன்
for RPM, Rayapuram 30638. Map 7, Judges Express 22671 arrived. Platform number 1.